Tini ang norokni bagai kaisa belai interesting te nangkukmani srengmung video tubui phaio. Hamjakma te relationship no te kaisi eba 10 fact ang norokno sawi khnarnai. Ang norokni kiching eba takok Andrew Debbarma hake norok khnawi tongni pulani simi paithak jora. Fact number 1. Tangai kubai hamjaknai borok rok paithago hunke care khlaijagya eba paithago sak nangya khlaijago. Respect riya khlaijago. Abo haike paithago saijung simi kharwaye hamjakma rewai tekto nangai ma tongo. Abo tamni bagai abo hai ungnani na. Abo ungkha nang puila hamjak furono nang hamjakmawo mokol nugya ungai thango. Tai nang puila ni simino sei haike hamjaknani loi ungai phaio. Haini bagino je borok hamjakmani wo sei hai ungnai bo paithago care khlaijagya respect khlaijagya saknangya khlaijago. Fact number 2. Tangai hamjakmani wo break up puila hamjak laifru hunke kubui ke hamjakma funogo te smai funogai shao angnono thuya sakno hamjaknai angnono karei te kebono hamjagya hinai pheba paithago hunke hamjak mungni jagao joli mungsi ungai thango te bebak smai rokno dalar ungai thango tamne hunke osungsaro kokrunani belaino klaisa phiaba kokno narakani belaino kutuk je borok kubui hamjakma tamo sia ti hamjakma borokno saknangya khlaio bini bagino kubui hamjaknai borok break up ungnani nango. Fact number 3. Hamjakmani ungkha kaisa kirima singsa bemar aboni bithi osungsarni borok kebo snamui manya baksa ba hamjakma koborongo baksa ba sakni langmano deraro ti baksa ba hamjakma sacrifice khlaio tamne hunke je borokni thani hamjakma lomui thango eba hamjakmungo glugui thango obo hai borok sakni belono chikon khlai wan sugo te hamjakmungno simise kotor khlai wan sugo tamoke hamjakmawo kalaya sikangno hamjakma borokni sei ungnani loino mathak kanke paithago deramungo klai kala. Fact number 4. Joto borokni hamjaklai mungono jengjal eba problem ma phaio tamne hunke problem rok nono gobang kukno srengmung rwnani bagui phaio haifano relationship no baksa borok problem ni bisingtui sbai rwo tamokhe jese problem phano phaitong relationship no mothang narknani bagui kaitham simino lama abo ungkha hamjakmungni bisingtui poito nakarmung te support tongnani nangnai. Fact number 5. Psychological research ni bisingtui saimanjago je borok belaino sak hamyaklai tongo hunke bini logyo tomungno bini khani borokno mankhe bo taisa krak ungnai te khakjangma mano tamni hunba hamjakma ungkha kaisa bithi bo hinai sinijago jesa borok phano hamyaklai tongfro tai tongthokya ungai tongmani jorao bini khani borok bai kokma salaiga hunke eba ganao bono mankha hunke taisa sakrok kaham ungai thango te belaino khakjango. Fact number 6. Psychologist rok sao relationship o tongnai je couple rok tumungno belaino kothoklaijak te similar tongkhanke borokni hamjakma jora kolok tongui manya te je couple rok belaino opposite eba kisapano kothoklaima kwrui hunke borokni hamjakma bo jora kolok tongui manya tamoke je couple rokni bisingo kisa kisa kothoklaijak eba similar tai kisa kisa kothoklaya tongkhanke borokni relationship jora kolokno ungui mano romdi ganang bai bigrani hamjakma te naithok bai sitarni hamjakmung gobang kukno kubui ungui tongo. Fact number 7. Tatal hamjakma tamo tatal hamjakma ungkha omnono hino jenini khani borok nono care khlaiya jora riya respect khlaiya poito khlaiya nakariya tatal hamjakni borok jebrupano mannani bagui simino hamjago phiaba bini thani khairokma te maya kre. Fact number 8. Jenono kubibo khabai hamjaknai borok bonono salbrumno muito khlainai te salbrumno SMS text call khlainani chaitoknai tamni hunba je kubai hamjaknai borok bonono gobanani kirijago. Fact number 9. Je borok saijung tongfro je borokni kokno imang mangpili haike wansogui tongo a borokno bini khani borok hwnui sinijago tai horo thupro muktri thangnani paithago je borokni kokno wansogui tongthogo eba kabo
awan sukjaknai borok wngkha bini khani hamjakma. Tai fact number 10 hamjakma hingke no a borok no mannani abo haiya. Tai jeno no hamjakya nung bini bagui sakno tektor rwui sacrifice khlaika hingke no nini hamjakma success wngkha abo haibuya. Tamo khe je hamjaya borok bono hamjagrwnani tanai di. Tai je thangnai borok no nung thangnani rwdi. Tamo khe nung je borok no hamjago bo kaham phano wngthon eba hamya phano wngthon eba nung bono man phano manya phano bini mungno nung thya sak nini khao sui narakmani abo se kubui hamjakma. Hake tumuno norok tinini o fake rok no khnawi eba norok tinini o kokrok no khnawi norok chajaki tongkha ke an video no norok like tei share khlainani tapokdi tei katal phai tongomke ani channel no subscribe khlainani hake norok bwskango tebo motivation tei story video rok no mannai. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.